Cuih kanmah kan pumkhat ta lo si le, anih cu a Lairal mi nan thlah cuang, Laisung mi nan thlah cuang, a Laitlang mi nan thlah e, a Lairawn mi nan thlah e, cu lo le, cu kan hnam deuh nan thlah, kan hnam lo deuh nan thlah tiah kan buai ṭheh dingmi kha si. Cutikah Chin pumpi kan pumkhat theinak dingah first step ah cun kanmah kan pengtlang kha kan pumkhat ta tengteng a ṭul timi te kha si. I cumi kan pumkhat theinak ding kha kan zuam rero mi si. Pathian zaangfahnak ah, Kawl ṭong kan vun san seh le, khayi ṭawṭaw yau ni. Mah le pengtlang cio hlawm khawmnak ah, Mindat khal siseh, Thantlang khal siseh, kan hlawm khawm awk tikah, kan vun zoh tikah, khayi ṭawṭaw yau ni si. Sinain, a poi zetmi cu pengtlang hlawm khawm awk thei lo ding i hna ṭuantu te an rak um. Cucu a sunglam le a lenglam ah hnaṭuantu kan um. Kanmah i pengtlang sung lala ah lungrual thei lo ding i a sunglam i a nget zong i hnaṭuantu um vekin, a lenglam zong i letme ci vek i buai tengteng ding i pumkhat thei lo ding i lungrual khat thei lo ding i, thudik vek lang vek si i half truth a simi Chin pumpi lungrualnak timi gong sin hmangin a peng sung lungrual thei lo ding i in tawk thaitu a lenglam ihsin a um. Cuih hrinhnam 13 kan komkhawm awk i khuapi pakhat kan ser i, miuh pakhat kan ser i, ṭhawng pakhat kan ser i, kan vun ṭangtlang hmanah hi mi peng dungah hin cak nawn in kan tlan hnohno laifang a si. A cumi sung ihsin kan vun ṭhenṭhek bet ding i, kan thazaang siseh, kan population siseh, kan vun tuah bet ding timi cu mi bang lo hlir ah kan suak ṭheh ding i, a cak cia pawl in, a cak ringring dingmi kha a si. Cule peng pakhat a ra suak ding hrangah hin 2008 dan hrampi hman in ziangmi tluk in dan a tuahsak a si ti le cu, 2008 dan hrampi cu centralization tuk i tuahmi a si. A cumi rori hman cu centralization in a thok lo i, amai peng sung mipi pawl in hrekkhat ai tam in an lungkim ta ṭul ding a si. Hitawk khuai kan, kanmai khuai kan ngaimi kha anmai len sungah an ṭheh zo. Hnam len an timi ah, an map sungah an ṭheh ṭheh zo. Sinain kha cu thli par i map nungter ding bang ta sehla, cumi ri pakhat te, map par i rin pakhat te timi kan duh lomi centralization tuk in a feh, bahu usi tuk in a feh, in rek a dingah cun amai peng sung i mipi a tam sawn in an lungkim ta ding timi kha number one si. Mipi pawl in ṭhat ṭhen aw ten, cibai aw ten, khah le kan ṭhen aw thei maw an ti a si hmanah, kei cu a state huapmi in kha, rorelnak in a lungkim ta ṭul an ti. Chin rampi cu, Chin state timi pi cu state pakhat a si theinak dingah cu zomkhawm awk cu a ṭul rori ko. Mah lawngte state pakhat zomkhawm awknak dingah hin bulpak cer i zomkhawm kha a ngah lo. Township pakhat zomkhawm theinak ding khalah hin, district pakhat zomkhawm theinak ding khalah hin, bulpak innsang cer i zomkhawm kha a ngah lo. Hi a khua, a khua tete in a komkhawm awk i, a area te in a komkhawm awk i, cuih a komkhawm awkmi kha peng ah a ra cang i, cuih peng pawl kha, a zomkhawm aw ding i, cumi a state i cang dingmi si. Cutikah, state pakhat a cang theinak dingah khi representative kan ti ding maw? Khuahlan ram a ṭhat lai ah hi member of Legislative Assembly an ti, Mizoram lam cun MLA ti kan ko men i, kannih hinah Kawlram ah cu MP ti kan ko, Member of Parliament kan ti, khalam ah cu ziangtin kan ko cia ti ka thei cia lo i, hitawk a si cun Congressman le, khimi, Senator pawl lawng kha kan run thei ban i, hitawk i state pakhat cang theinak ding i state i, an member hi zo vek an si ti ka thei cia lo. Cumi vekin kannih kha state pakhat i si in, palai hi state pakhat i ah palai hi, township wise in kan feh i, township pakhat i sin minung pahnih ciar hi an feh ṭheu. Cutikah kanmah Falam township khal kha, Falam pengpi khal kha hmun hnih ah kan ṭhen i, hmun khat in palai pakhat an thlah i, hmun khat in palai pakhat kan thlah. Cutikah kan peng ihsin minung pahnih an suak i, midang peng khal in pahnih ciar an suak tikah minung 18, peng pakua minung 18 an suak i, cui minung 18 pawl cu Chin aiawh palai an si mai kan si. Kan zaten Chin kan si ṭheh nain Chin aiawh kan si thluh thei lo. Chin aiawh kan sinak kha khuitawk sin a ra si ti le cu, kanmah le pengtlang in palai kanmah ten kan hril ciar hai i, election in kan hril ciar hai i, cui kan hrilmi palai pawl kha, Falam peng ihsin pahnih, Tidim ihsin pahnih, Hakha ihsin pahnih tiang an ra suak khawm i, cui suak khawmtu pawl committee kan ti ding maw, lo le hluttaw kan ti ding maw? Cumi kha kan Chin peng, kan Chinpi zate peng pawl komkhawmmi committee pi kan ti ding maw, hluttaw pi rorelnak innpi ah an rel hai i, cubang pawl cun Chinmi huap thuhla an rel ṭheumi kha si. I, cuvek thotho in tui rampi a siat ṭheh tikah, rampi a parh ṭheh tikah, rampi in uktu, in kaikhawmtu cozahpi, ralhrang in in laksak tikah, in lonsak tikah, thuneihnak, anmai thuneihnak kha le kan pom lo tikah kha, kanmah te thuneihnak thar kan tuah ding kan ti tikah, kan vun hlawmkhawm ding tikah, mah le pengtlang cio i hlawmkhawm a si. Cumi mah le pengtlang cio i hlawmkhawm hi, CNO, CNDF lawng in kan si lo. Midang pawl khal in anmah le pengtlang cio hlawmkhawm a ṭheh ko. Hakha unau pawl khal in Hakha CDF, Hakha Council tiah an hlawm aw ko. Thantlang lam khal in Hakha, Thantlang Council tiah an hlawm aw ko. Mindat lam khal in Chin National Council an ti, an hlawm aw cio hai ko. A Kawl pawl lala hman in Kawl pumkhat si cia ih kan ngaimi, ṭong pakhat cia ih kan ngai awkmi pawl khal an hlawm aw hai ko. Myone a phoih sin um ṭheh ko. Pa a phah, pa a phah kan ti ṭheumi hi nan rak thei dah maw cu ka thei lo. Pyithu Ochoi phoih an timi hi myone lai, myone lai ten an ti khawm aw ṭheh ko. Ih cumi ah kannih khal kanmah le kan myone te kan rak hlawm khawm awk hlerhlo hi ziang sualnak hman kan tuah lo. Cumi cun ziang lungrualnak hman a ti siat lo a si. Cuih lungrualnak siat ding si bang ta sehla, NUG an ti, National Unity Government a timi Central cozahpi vek ih a ngai awtu NUG khal in kha, ni a myone, myone an rak ding hnuai ni hlah a ti dingmi si, a ti cuang lo. Mah le myone lai, mah le khayang lai a dikter hai. Myone lai pa a phah um, myone lai pa ka phah um. Cubang pawl sawm khawm awk, hlawm khawm awk vivo mi sawn kha ram a ra suak ih, ram pawl zom khawm awk mi sawn kha ram zom khawm, hi khalam ah cun federal tin maw kan ko ding ka thei lo. Kannih hi lam ah cun union kan ti, union pi kha a ra suak mi kha si. Ih cumi ah kannih hitawk ih Falam peng ih ummi nu le pa u le nau pawl khal kan hlawm khawm awknak dingah ziang khal lo le CNO CNDF te ah hin hmunkhat te kan hlawm khawm aw pei kan ti, kan hlawm khawm awk mi hi kan mi hawn kan thliar hran awknak si lo, kan lak hran awknak si lo, kan hlawm khawm awknak step one fang kha si timi te kha in rak theihsak dingah ka lo sim bet duh. A san cu tulai online ah kha Falam pawl cu an ti aw cuang, Chin ihsin an kom khawm aw duh lo ti vek ih, khi a thei zo pawl cun thei ding nain khimi rak ruat lem lo ih, khi kan media dang pawl ih thu rak ngai men ih, a si ngai si, a ziang a sawk kan pumkhat thei lo ti ruahnak kan um pang a si le, CNO CNDF hi pumkhat lonak ding ih kan dinmi si lo ih, pumkhatnak ding hrang ih kan dinmi sawn a si timi te kha in rak theihsak hram uhla. Cule a step rengreng ah vun ruat uhla, Chin State pi pakhat vun zomkhawmnak ding hrangah Falam peng ihsin palai kan thlah thlang ding tahṭhimnak ah, palai kha pahnih maw kan thlah ding, pathum maw kan thlah ding, panga maw kan thlah ding, paruk maw kan thlah ding, kan fiang hrih lo. A san cu constitution tla maw lo le charter tla maw ngan ih lungkim khawmnak kha tuah ih cumi ihsin Chin rampi hrangah minung paziat kan thlah ding ti tla kha rel ding um lai. Cumi ah a Falam pengpi kha pumkhat kan si, kan hlawm aw khawm thei lo a si le, ziangtin palai kan thlah ding? Mah le inn ciar in maw palai kan thlah ding? Mah le khua ciar in maw palai kan thlah ding? Mah le hrinhnam ciar in maw palai kan thlah ding? Kan hnok tuk. Mah le hrinhnam ciar in palai vun thlah ding si bang ta sehla, tu ah hin Falam peng sungah hin hrinhnam tampi kan um ko nain, meeting kai thei ding ih, khimi hrinhnam aiawh ih meeting kaitu dingah tiin CNO in a pomsakmi hi hrinhnam 13 lai kan um thlang. Cucu thil dang zawng in si loin, naingan hi a ya hrinhnam zawng ih palai kai ding si bang ta sehla ti kha kan CNO sung ih palai kai dingmi pawl ah kan si. Cumi si le cucu hrinhnam zawng in kan feh ding bang ta sehla, Falam peng ihsin minung 13 maw feh rero ṭul ding. Cumi lai ah midang peng dang le khawn a hrinhnam zawng in pali lawng ummi, panga lawng ummi pawl khan um ve tikah 13 an kan vun ti le cu an hrangah a phawng pua tuk thlang ding. Cule vun zoh rengreng uhla, peng pakhat ihsin minung 13 ciar feh ding si bang ta sehla, minung khi 50, 60, minung 60 lai khi si ding. Chinpi ih ummi myone su hi 53 ti vekin kan rel ṭheu ih, a cu hna ai hman ih tampi kha ra suak ding tikah a cang thei lo. Ram a ṭhat lai hman ah hi palai hi minung 18 lawng an si. Mizoram pi hman hin an rampi roreltu ding member, MLA member hi minung 40 lawng si an hril. Cumi ah kannih kha hitawk ih a peng zawng in kan feh tikah peng pakhat ihsin minung 13 timi kha cang thei fawn si lo. Cumi ah ziang buainak ra thleng ding ti si le cu, kannih cu kan buai thei tukmi cu hnam zawng hin kan buai thei tuk tikah Falam peng ihsin tahṭhimnak ah peng dang hmuahhmuah thawn bang aw ran in peng dang hmuahhmuah panga ciar kan ti si le panga kan thlah ṭul, paruk ciar kan ti si le paruk kan thlah ṭul, ram ṭhat lai vekin pahnih ciar kan thlah ding kan ti le pahnih ciar kan thlah ṭul cu, pathum kan ti si le cu pathum kan thlah ding si bang ta sehla, a hnam zawng ih rak thlirtu hrangah cu cuih a thlahmi pathum lak ih tel ve lotu hrinhnam 10 an tang lai ding cu. Ziangah kan hnam pawl an tel lo, ziangah kannih Zangiat cu in tel lo, ziangah Zahau pawl in tel lo, ziangah Hualngo in tel lo, tin kan buai ringring lai ding cu. Cumi kan buai lonak dingah kan Falam pengpi aiawh, zoi hnam aiawh hman si lo, zoi hrin aiawh hman si lo, Falam pengpi aiawh ti ih pumkhat te kan thlah theinak dingah cun kanmah sung kha kan pumkhat ta kha ṭulmi si. Cuih kanmah kan pumkhat ta lo si le, anih cu a Lairal mi nan thlah cuang, Laisung mi nan thlah cuang, a Laitlang mi nan thlah e, a Lairawn mi nan thlah e, cu lo le, cu kan hnam deuh nan thlah, kan hnam lo deuh nan thlah tiah kan buai ṭheh dingmi kha si. Cutikah Chin pumpi kan pumkhat theinak dingah first step ah cun kanmah kan pengtlang kha kan pumkhat ta tengteng ṭul timi te kha si. Cumi kan pumkhat theinak ding kha kan zuam rero mi si. Pathian zaangfahnak ah, Kawl ṭong kan vun sang seh le, khayi ṭawṭaw yau mi. Mah le pengtlang cio hlawm khawmnak ah Mindat khal siseh, Thantlang khal siseh, kan hlawm khawm awk tikah, kan vun zoh tikah kha hi ṭuanvo yam nei si. Sinain a poi zetmi cu pengtlang hlawm khawm awk thei lo ding i hna ṭuantu te an rak um. Cucu a sunglam le a lenglam ah hna ṭuantu kan um. Kanmai pengtlang sung lala ah lungrual thei lo ding i a sunglam i a nget zong i hna ṭuantu um vekin a lenglam zong i letme ci vek i buai tengteng ding i pumkhat thei lo ding i lungrual khat thei lo ding i thudik vek lang vek si i half truth a simi Chin pumpi lungrualnak timi gong sin hmangin a peng sung lungrual thei lo ding i in tok thaitu a lenglam ihsin a um, a sunglam ihsin a hrin zong in maw khi pengtlang pumkhat si duh lo i pengtlang thar suah duhnak maw, ram thar din duhnak maw ti dinhmun in kha himi buainak cing hi kan tong. Sunglam ihsin siseh, lenglam ihsin siseh kan tong. Cumi ah sunglam le lenglam thu kha malte van sin bet sela. Sunglam thu ah pengtlang thar suak ding kan ti hi a har ngaingai. Tu kan pengtlang hman hi perfect kan si lo. Falam peng kan hei ti, kan hei duh tawk a zet i Falam khuapi cu duaini kan nei lo kan ti kan au rero i. Sinain kan population vun zoh sela, minung 50,000, 60,000 te lawng kan si. I kan rel zo cu minung 50,000, 60,000 peng khat cun kan khua le ciar kha kan duhdawt tuk tikah khua 180 le ti lai um. Cumi khuapi ti kan vun komkhawmnak kha hin Falam khuapi kan vun timi ah hi inn 4,000 fang te lawng kan si i, ka rel zero zo vekin hi lah hin kanmah kan thei ko i, tuini tiangah ram a siat hlah tiangah mi peng mi tlang hi kan rak tuk lo ngaingai. Mi peng mi tlang cu zuam awk ciamco ding le buai ding cu si lo nain thinlung te cun minung cu comparison kha um ringring thotho tikah Matupi ka rak thleng i Matupi hmanah hotel a sin hi a rak um zo. Kannih Falam peng sungah hotel a sin thleng ding in kan zuam rero lai fang kha rak si. 2020 khimi Yuikau puai ding hrangah khi lamah Paletwa lam ka rak tlawng tikah Matupi pawl hman in hotel a sin timi an rak neih zomi ah kannih Falam peng kha hotel kan sak rero lai fang kha rak si lai. I cucu ti mai sehla anmah tla nih an thei ko ding i khua hlan i mission ram, mission ram, ramthim, ramthim kan ti rong kan rak bawl reronak kha in rak hleih luar lo rero zo cu si. I a Mindat tla siseh, Hakha tla siseh, pengtlang dang hmuahhmuah lakah khan kha kan rak cungcuang lo nasa. I cumi kan sir rero lai. Ka rel rihmi cu, cui hrinhnam 13 kan komkhawm awk i khuapi pakhat kan ser i, miuh pakhat kan ser i, ṭhawng pakhat kan ser i, kan vun ṭangtlang hmanah hi mi peng dungah hin cak nawn in kan tlan hnohno lai fang a si. A cumi sung ihsin kan vun ṭhenṭhek bet ding i, kan thazaang siseh, kan population siseh, kan vun tuah bet ding timi cu mi bang lo hlir ah kan suak ṭheh ding i, a cak cia pawl in a cak ringring dingmi kha a si. Cule a cucu development thu ah siseh la. Cule cozah pakhat in khimi peng pakhat a ra suah theinak dingah budget hi nasa tak i feh ṭulmi a si. I tahṭhimnak ah Chin State sungah township pakua um, peng pakua um lai ah Chin State hrang i budget pi a ra tlak tikah township pakua kha a zem a ṭul. Cu ah a thar pakhat ra suak bang ta sehla Chin State pi a rami budget kha township 10 ah a zem ṭul thlang ding. Curuangah i khua hlan i peng pakua i a zemmi hman a daih aw lo i kan buai ringring i, nannih nan township cu nan la tam cuang, kannih cu kan la mal cuang ti kan buai rero mi kha township thar pakhat ra suak sehla cu kan daih awk lo dan ding hi a mak in a mak ding. I sinain kha himi tu ah khan cun metlung in suaimi cu nanmah te peng nan ding si le nanmah te budget nan ngah ve ding, Falam ngah zat nan ngah ve ding, Hakha ngah zat nan ngah ve ding ti i metlung suai rero tu khan um. Asinain cui cozah cu van ihsin in cawm lo cu kanmah sung lala ihsin cawm awk kha si tikah khai Chin State sung i budget a rami central ihsin maw siseh lo le kanmah sung ten kan feh ding maw siseh a rami kha peng pakua i kan ṭhen awk hman i daih aw thei lo, khopkham thei lo rero mi kha 10 i vun ṭhen ding mi kha thil awl ai kha a si lo. Cucu a central cozah hrang khal a awl lo, state cozah hrang khal a awl lo. Cumi vun ṭhen ding cun, curuangah peng pakhat a ra suak ding hrangah hin 2008 dan hrampi hman in ziangmaw tluk in dan a tuahsak a si ti le cu, 2008 dan hrampi cu centralization tuk i tuahmi si. A cumi rori hman cu centralization in a thok lo i amai peng sung mipi pawl in hrekkhat ai tam in an lungkim ta ṭul ding si. A san cu peng pakhat thar a suak ding cun ramri thar kha tuah ṭul. Ramri thar tuah tikah India pi i zalennak an ngah zong i riahsiatnak mitthli thisen a luangmi cu partition ah khan si. British ram hnen ihsin, British hnen ihsin zalennak an ngah dingmi kha cun an lungawi tuk nain tuini tiang mitthli le thisen thawn an rel ṭheu salmi cu cui British hnuai si i zalennak an ngah zong i India le Pakistan ti ri a vun ṭhen ruangah minung a thawng sawm tel, a ting tel a thimi, a laka thimi si lo, mah le mah thah awkmi si. Cu ri ṭhennak men ruangah a si. Cumi ri kan vun ṭhen ding tikah hi, himi cu kan kua cu tel thei lo ti men ah thisen nasa takin a suak. Tu khalah hi, cumi le hitawk khua ih kanmai khua ih kan ngaimi kha anmai len sungah an ṭheh zo. Hnam len an timi ah, an map sungah an ṭheh ṭheh zo. Sinain kha cu thli par ih map nungter ding bang ta sehla, cumi ri pakhat te, map par ih rin pakhat te timi kan duh lomi centralization tukin a feh, bahu usi tukin a feh in rek dingah cun amai peng sung ih mipi a tam sawn in an lungkim ta ding timi kha number one si. Mipi pawl in ṭhat ṭhen aw ten, cibai aw ten kha le kan ṭhen aw thei maw an ti a si hmanah, kei cu a state huapmi in kha, rorelnak in a lungkim ta ṭul an ti. Ziang ruangah so anih, khimi township thar a ra suak a si le, pengtlang thar a ra suak a si le, budget kha hra a cang thlang ding ruangah kha, khai a state pi roreltu pawl khal in lungkim ṭul timi kha si. Kha, hi in ah ram pumpi huap ih central ih rorelnak khal in a lungkim ṭul ti si. Ziang